Awenochi mi ta bin pa wak kon ta bai ku e promé ban konektá ku nos tin den bario di Santa Cruz. Dikon Santa Cruz? Santa Cruz, manera. Hopi kabritu kinan? No, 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 no. Aunke mi ta gusta e kabritu si mo di bisa. Mi nomber ta Margriet Lee Tromp. Mi ta traha pa e proyekto Bario Úniko di Sede Aruba. Aña pasá, na fin di novèmber, nos a organisá un Ban Konektá grandi pa tur e sentro di barionan ku ta partisipá ku e proyekto di Bario Úniko, ku huntu ku diferente stakeholders, NGO's, otro dan departamentonan di gobièrnu, asina hopi ku mas hende, pa konektá nan huntu pa nan sa ki ta going on tambe den parti sosial, parti kultural, e parti inovativo, konektá nan ku otro. Mi nòmber ta Niveira Maduro, mi ta e aktiviteiten, e projectleider di Sentro di Bario Santa Cruz. Konta mi Niveira, ki ta sosediendo awe kinan? Awe ta dia di hende muhé, nos ta bin selebrá hende muhé i nos ta. Wel, awe nos ta ke promé edishon di Ban Konektá den Bario, anto nos ta konekt'é huntu ku e Dia di Hende Muhé. Nos ta invitá diferente hende muhé pa bin serka nos den nos bario, den sentro di bario Santa Cruz, pa asina nos konektá ku nan i pa nos skucha nan nan preokupashon, tambe ideanan, pa asina nos komo sentro di bario Santa Cruz, mirando ku nos ta nobo, nos por traha huntu tambe. Den futuro. Bon nochi, como e cu bo? Sorry? Bon nochi, como e cu bo? Bon, bon. Como yama bo? Sharissa Dirks. Sharissa, ki bo mi haci awe ki nan? Am scucha con nos por yuda nos bario. Ki abo ki e drecha den Santa Cruz? Kiko mi ke drecha? Por ta, si mi papia di den mi kaya e e trafico cu ta core mucho lihe, dus toch pa tene cuenta cu tin muchanan ta cana rond. Mi nomber ta Roxanne Josephia Angela. Roxanne, ki cambio abo bin propone awe? Mas bien tambe mi a bin scucha, pero mi ta un lider di parti di Estrella Damas, dus mi ta mas den area di e hobennan. Mi ta kere mas cambionan, kisas un parti di un caminda cu e hobennan por bini, cu nan por expresa nan mes. Mi ta kere esei ta hopi importante. Bo tin color berde bisti di un bario peligroso ke men watch out man choke ta. Ta tur luna, un bia pa luna, kada luna nos tin un tema diferente, nos ta invita diferente persona i a base di e personanan ku nos ta invita tambe nan ta duna nos diferente nòmber ku nan tin idea ku tambe por ta interesá. Basikamente ta e preokupashonnan den bario, e ideanan ku por tin den bario, kon nan por yuda, kon nos por yuda tambe i tambe pa nos por Kuminsá laga esnan di bario Santa Cruz tambe drei a base di aktividatnan. Kon bai? Bonochi. Kon yama bo? Nafisa Underwood. Nafisa, kiko bo a bin hasi awe awe nochi kinan? Si mi ta stagiair kinan, dus mi ta djis work riba mi goals pa skol di universidat. I kiko asina bo bin focus o skucha di dje awe? No, mi a bin pa duna presentatie tambe di ki nos kier logra kinan, dus mi ta. Den social work, dus mi ta hasi algo social kinan awe. Bueno, mi invitashon ta aktualmente, like, follow nos Facebook page di Centro de Barrio Santa Cruz, anto nan bo ta haña tur eventonan ku nos ta bai hasi den futuro i tambe si bo kier mas informashon, bo ke bira un volunteer por tuma kontakto ku mi na 594 2293. Informashon, edukashon i tur klase di move show. Esaki ta Djis pa Informá.